herbir pravoslav klisesindä var insannar, angıları dinä hem erindeki cümnenin ruh yaşamasına baalı. Bölä insannarın birisi İvan Georgieviç Karakalçev, küüyün klisesinin açılışın aktivisti. İvan Georgieviç unikal energiyalı hem çetin dinni adam. Pravoslav tradiţiyalarınnan o küçüklüündän baalıydı. Büüdü Allaha inanan bir ayledä. Ruh zenginniklerin korunmasını uşaklıından duyardı. Onun yaşaması zorluklarlan hem denemeklärlän doluydular. Da sade inan onun baş dayaa oldu. Duumam benim 1941-ci yılda, martın 20-sindä. Duudum bän burada, burada büüdüm. Evlendim, armiyaya gittim, geldim, üürendim şoför için. İşledim şoför, şoförluktan beni beendilär, işimä aldılar sklada, kolhozun skladına. Orada da 7 yıl götürdüm, izmet ettim skladta. Kliseylän bän baalandım, hep benim aklımda durudu. Neredä dä gezdim, küçüktän anamız götürürdü komka bizi, alırdık klisedä komka. Sora kapandı 60-ıncı yılda, açan bän evlendim o yıllarda kär. Hozäykam öldü, karım öldü 75-tä. Ondan sora klisä nicä kapalıydı, yoktu nicä gitmää bizim klisemizä. Yol buldum bän manastıra, Aleksandrovka manastırına. Oraya gittik. 80-inci yıllardan, 75-tän 5-6 yıl. Sora açıldı Taraklıda. Taraklı oldu rayon. Açan oldu rayon, ozaman verdilär avtobus, kursirovat edärdi, gezärdi Bolgrad Taraklıya. Biz ozaman taa kolay olsun deyni geçmää. Kolhoz da verirdi maşina. Kolhozdan insanı götürmää deyni yazdırı ödärdik. İi gidärdik biz avtobuslan, kolhozdan maşina olurdu. Ölä geldim bän inana, ani Boca beni çaardı, hozäykam öldüynän bän başladım gitmää regulärno, sayılêr, taa çok. İi diilim pişman. Neçin ani oolum üürendi fizped Odesada, geldiynän iş vermedilär. İ o aldı bu yolu, büün ani slujit eder, izmet eder klisedä, popaz. Unukam Vasiliy, o da Odesada üürendi, o da izmet eder Komratta. Şindi taa var bir unukam, Sergey, o da bekleer, rukopolagat etsin vladıka, arhierey, ani i popazlık kabledecek, nezaman kabledecek, nereyi yollayaceklar, oraya gidecek. Allah varmış, var hem olacek ta hep, ta dünnä bitincä. Hristiannık lääzım izmet etmää Allaha, i lääzım herbir canı da saymaa, nicä kendini sayêrsın. O var hristiannık. Açan kendini dikersin, ani bän büük ili küçük, ozaman olmêêr. Klisä açıldı, açan insan hepsicii çekildi bizim klisää. Gidärdik Bolgrada, da därdik ölä: kendi küüyümüzdä klisemiz açılsa, sokaa çıktın, biz klisedäyiz. Nu, şindi olêr her türlü. Bizim büünkü gündän benim semyam hepsicii izmet eder klisä. Kıpçaan Panaiyanın Uyuklamak adına klisesi 28 yıl kapalı durmuş. Bu vakıdın içindä Allahın evinä zorlukları çekän insannar Kıpçaktan Aleksandrovkanın monastırına gidärmiştilär. Açan peydalanmış fikir, ki küüdä enidän kliseyi açmaa, İvan Georgieviç düşünmeyeräk onu tutturmuş. Onun ruh çetinnii hem organizatorluk becermekleri başka insannarı da yardım etmiş toplamaa, ki koymaa hepsi kuvedi, klise Kıpçaktan enidän başlasın çalışmaa. Отец Nikodim Nedöglu, Nikodim Kiriloviç, o işlärdi selpoda, ekonomist, buhalter. Onunnan biz barabar kliseyä gidärdik. O açtı bu lafı, ani var lääzım çalışalım da bizim küüyümüzdä açılsın da bizim ihtärlarımız gitsin kliseyä bizim küüdä. Diil ani Volgrada klise, her erdä bir takım slujba. Ama hem yakın, hem dä ihtärlara taa zor. O vakıt transport bulmaa, gitmää, neylänsä yayan, Aleksandrovka manastırına yayan gidärdik, 25 kilometra oraydan, buradan. İ elbetki, hepsicii arêêr kolaylıını. Geldi sıra, ani açan o akıla, fikirä girdik, biz toplandık 18 kişi, no otets Nikodim, Nedöglu Nikodim Kiriloviç, o vardı zoru, lögkilerindän adam, taa sıra söledi, bän hepsiciini düzecäm, yazacam, no kendim sizinnän bilä bulunamayacam. Vot biz gittik. Обращаться sorduk primariyada, ozaman Yalama Ulyan Petroviç deyni. No, o verämedi bizä bişey. İslää rayona yollêêr. Rayon genä bizä karşı çıkmadı. Biz ozaman gittik Kişinöva. По делам, министр по делам религии, hem dä girdik eparhiya. Oradan gelincä bizi uje bilerlär, ani biz gittik, çaardılar. Sordular, korkuttular. Ani siz agitator. No biz korkmadık. Gençlär yoktu nicä. A ihtärlara, pensionerlerä bişey yapamazdı onnar. Onnar uje pensiyadaydı. İ başladık yazmaa. Moskva, Soyuzda ozaman, Birlik. Yazdık Kuroedovu, министр по делам религии. İlktän otvet bizä vermedilär, cuvap vermedilär. Hem çok sene sakladılar. Ani kilise açılmasın deyni. No biz insanda küüdä gezdik, topladık podpis. Büün var onnar, bu kiyatта da var. Ani işte insan yazıldı, istedi açmaa, açıldı kilise. Задействовать ettik ihtärları. Gençlär yoktu nicä. İhtärları koyduk uura. Onnara bişey yapamadılar. 28 yıl bizim kilisemiz kapalıydı. 88-inci yılda geldi reşeniye. Onu da söleyän kolhozun kasiri. Beni çaardılar takazalamaa. Deer, bakın, ne yapacenız, geldi reşeniye. Ani izin var, bizim kilisemiz açılsın. Bän girdim. Oradaydı primar Yalancı Pötr Petroviç, Angelçi Vladimir Sidoroviç partorgtu o vakıt, Nikolay Antonoviç Topalov Kayraklılı, o predsedateldi. Üçü bana sud edecez dä, sud edecez. Bän kaybetmedim kendimi. Deerim, çıkarın reşeniye, ani geldi izin kiliseyi açmaa. A sän neni dä bilersin? Deerim, bizä dä geldi. Diil dooru. Neçin ani ozaman Vladimir Sidoroviç deer, sana kim söledi? Deerim, kimsey sölämedi, bän yarın söleerim ihtärlara, ihtärlar gelecek. Da onnara cuvap vereceniz, neçin ani izin vardı Moskvadan da siz o izini tamannamêêrsınız. Daalıştık biz. Ertesi sabaa ihtärlar Kocabaş Afanasiy İvanoviç uydu. O çok kaçındı. Gider primariyaya, deer, sade istetmeyin. Bak, o primara sölemiş, ani bän şindi toplêêrım insanı küüyü, geler bütün küü burayı. İ sade spokoyno, hepsicii açılacek kilise. İ kilisemiz açıldı. 1988-dä mayın ayında burayı geçtik biz açan. İlk papazımız Kirioglu Dmitriy Vladimiroviç Çadırlıydı. O işledi bizdä 11 ay. Onun lafı da öläydi. No adanmış, ne adadı, o tamamnadı onu. Sora bizdä papazlar etmäzdi. Geldi, arhirey bizi brakmadı. Angısını bu pazar yolladı, ertesi pazar bizim klisemiz işledi. Kliseyi tutêrım, ne zaman kapandı, ondan, ani benim evlendii yılım, 60-ıncı yılda, fevralin 9-unda biz etiştirmedik. Lääzımdı isteeniz olun, порядок ölä analar, bobalar. Deerdi, ani isteeniz olacınız, sora düün olacek. Biz etiştirämedik. 3-4 gün kapandı klise. Klise kapandı, ani ihtärlar annaşamamıştı, церковный двадцатка. Da geler Yanafan, deer, neçin iste. Bizdä vardı popazımız, pek bir islää adamdı. Valiperciyä geçirdilär, neçin o moldovandı, orası yarısı bulgar, yarısı moldovandı. Onu istedilär, orayı geçirdilär. Bizä yolladılar Josanı. O işledi bizdä. A bu adamı istedik, onun için taa çok laf oldu, ani geeri versinnär Junkuyu. Nu, vladıka vermedi dä kapadık kliseyi. 28 yıl kapalı durdu klise. Orada kolhoz kullandı sklad erinä. Koydular arpacık, suan, ölä işlär benim günümdä daje. İ 73-tä dä, 1973-üncü yılda da boşalttılar, ne ikona vardı. Hepsicini kolhozun stroitelnıy skladına koydular onnarı. İçini boşalttılar. Partorg to Peev İvan Nikolaeviç, молодым партийным работникам verdilär izin da gecä boşalttılar, sabaadan maşinayı üklettilär da götürdülär stroitelnıy skladın. Koydular orayı onnarı, ne kaldı. Sora onnarı geeri verdilär, ne kaldı. İ insan da stroitelnıy brigadadan karılar görän, angısı becerdi, yaptı. Söylä, ikona aldı oradan, onnar da getirdilär, onnarı hepsicini çevirdilär klisä. Materialları Kıpçak küüyün klisesinin açılmak istoriyası için küüyün yaşayannarı, popaz Viktor Kapuşçu, angısı Stambulun Apostol Andrey Pervozvannıyn adına klisesindä çalışêr, aaraştırıcı İrina Tsvelodub hem Kıpçaın klisä aktivisti, klisenin açılışın iniţiatorların birisi İvan Karakalçev yazdılar. Klisä kiyadı yazmaa deyni beni dürttü hem Viktor Kapuşçu. Biz kiyada koyduk, ani kim klisä için kaçındı. Воскресный şkola bizdä oldu. Pevçikleri ilerdän kim ani topladık. Herbir izmetçiyi topladık da koyduk orayı. Ne bizim klisemizdä çıktı, ne adamnar, popazlar, seminarist oldu, ani Da onnarı koyduk kiyatlara. Kimlär vardı, ani işledi bizim kilise, izmet etti kapanınca. Onnar hepsi bu kiyatta var. Var воспоминанияda Kazancı Anton Antonoviç 1924-cü yılda söleer, ani ona görüner Божья Матерь, Царица Небесная geler. A ilk görüner на праздник Мария Магдалина yortusunda, Taraklıda, ayvan güdücü, sıyırı ani güdärmiş çoban, ona görüner da o annamêêr. Sora geler bizä istää. Bizim kliseyi dolaylêêr ikisi. Ot Kazancı Anton söleer, o 13 yaşındaymış. Görmüş лично gözlerinnän kendi. İkisi dolaylêêr da gider. Bizdä bir tarafı meraların kirezlik dener. Bir payına yalpı, bir payına kirezlik. Видимо, aaç vardı kirezlik. Gider Александровский manastıra. Orada dört çizidä Troyanın çiişinin, Dimitrovkanın hem Aleksandrovkanın çizisindä bulunêr çoban, koyunnarı güdärmiş. No çoban lafedämäzmiş. Onun немой. Açan görüner Божья Матерь, onun dili çözüler. Başlêêr lafetmää. Sevinmeliktän koyunnarı brakêr da gider küüyä. Aleksandrovka söleer, bir karı varmış, 49 yıl, ani dulmuş o karı, monaşka nicä. Da o karı toplêêr hepsicini maaledän, giderlär bakmaa, hepsicii görämeer kalanı. Sade görer te o dul karı, ani 49 yıl dulluk etmiş. O görer, Божья Матерь ona deer: "Bän sizi brakmayacam, burada olacek manastır." No onnar çekiner taa 1 kilometra, bir buçuk, suya yakın yamaca. Da büün var Aleksandrovka manastırı, datalar hepsicii совпадать eder. Ani Taraklıda görünmüş bizim klisemiz 1924-cü yılda, hem dä manastır bulunêr, olêr, sayılêr 1924-cü yılda. Da yaptılar orada manastır? Orada büün, o çizidän indä, ani çoban bulunêr koyunnarlan, büün var pınar, no taa suya yakın da, ani onun için dä onnar çekiner yamaca. Suları da pek islää, er dä islää, manastır da islää. Kopuşçu Vitya gezdi çok. O buldu, kim popazlık etmiş ilktän sora bizim günümüzädän. İzmailskiy eparhiya gittik, Kagulskiy, Besarabskiy, Akkermanskiy. İ taa büük insannarda da, angısı bulundu o vakıt, onnardan da aldık soruş. Ne söledilär, ne biler onnar, onnar onu söledi. 7 yıl biz onnarı hepsicini aaradık, bulunca, koyunca i hazırlayınca kiyadı. Он из немногих людей, который остался ещё жить, те, которые боролись за то, чтобы храм открылись. Он действительно имеет огромнейшую заслугу в этом отношении. Он, как и многие другие, рисковал всем, потому что за это время, в то время за это могли наказать, и много чего могло ещё быть. Поэтому это старожил нашего села, и в целом, можно сказать, о нём и о подобном им в нашем селе, это сегодня основа. Молодое поколение не может сегодня научиться ни вере, ни чему-либо другому, если не увидит пример живых людей. Если есть старые люди, которые сегодня горят сердцем и могут до последнего своего вздыхания отдавать свою жизнь и показывать, как нужно жить, это хорошо. Поэтому огромнейшая благодарность ему и тем ещё людям, которые сегодня молятся и показывают пример. Беречь старое поколение, взирать на ихний пример, делать всё для того, чтобы они ещё дольше время были с нами, потому что мы не окрепли. Наша вера ещё слабая, поэтому они нам нужны. İvan Georgieviçin ecelin kimi zorlukları hem kahırları küüdä hatıra braktı. O bir pınar düzdü. Vay, Batı bey, geldim bän Moskvadan, o ne yapêrsın? Sän mi buralarını yaptın hepsini? Bože. Çok gözäl olmuş buraları. Bože yaptı. Gözäl kırkmışlar da, pek islää. Saalıınız var mı? Şükür, büün. Şükür Allaha, bitkisiz. Ani ayakça. Aha, şükür Allaha, bitkisiz. Benim hozäykam, karım öldü в 75-м году, 1975-м году. И bän düşündüm, manastıra gidärkän, başladım gitmää manastıra. Gidärkän orayı ne yapayım, ayır. Aklıma geldi, ani yapayım pınar. Nindä olsun o pınar. Hem dä köprü istedim yapmaa, но всё-таки свыше bana дано было, ani olsun bu pınar bu erdä. Neçin ani bän düşündüm çok şey, nindä gençlär başladı düzünmää, pınarlar yoktu orada, orada taa çok lääzım olacek. No vakıdın birindä gelirdim burayı karımın mezarına, tutundum pryaçkadan. Da bana ses geldi: "A te burada yapsana." Bu erdä vardı bir skat, yakmıştılar, maşina skatı. Geldim, girmedim mezara. Geldim bu erä dä baktım dört tarafa. Bir erdä pınar yok. Geldim o akıla, ani burada onun eri. İnsan biri-birindän, firmalar da vardı, o zaman işlärdi, adamnar geldilär, taş yardım ettilär çıkarmaa, garaždan maşinalarlan geldilär taşımaa, hepsi istedi bir parça iilii olsun bu işä dä. 1976-cı yılda, noyabrinin 12-sindä biz çekettik, bu pınarı kazdık. İnsan işidän üştü, çok, çok yardım büük oldu küüdän. İnsan para da verdi, doyurdu da kendini, işledilär bitkiyädän. A işlendi burada 45 gün. Pınar sayılêr oldu, ani yolcu geçärkän içsin bir krujka su. Bizdä tradiţiya da var çizgidä, ani alêr bir şişecik su, gider mezarına, döker istädän. Ot oldu, sayılêr, pınar. Su pek islää, derinnii 30 metra. Büündän-büün kullanêrız, nasos koydum, işleer. Savaşêrım izmet etmää insana da, ani iiliklän. Bože her şey verdi. Nereyi uzandım, her erdä benim işim uydu. Yardımlan, büündän-büün dä yardım eder, hepsicii, yok ne deyim. Sade isteerim, ani kullansınnar. Neçinki Valentin Moşkov söleer, ani gagauzlarda var ölä işlär, ani çizgisindä ayır yapmaa. Ot bän onun için, var bizdä küüdä pınarlar. Kırda bulunêr Acı Petrinin pınarı, var Savinin pınarı, var Karapanin pınarı, çeşmelär var. Mişolların çeşmesi, Krustoyun çeşmesi. Onnar hepsicii anılêr kendi ayırınnan. İ bana da düştü bir pay, ani bän dä katıldım orayı. İnsan yok nicä susuz olsun, sade kalêr kullanmaa. Küülülerä, evlat boyuna deyni İvan Georgieviç ruh örnää oldu. İnsan, angısına yardım için var nicä danışmaa. Kayıllıklan İvan Georgieviç küüyün Baranovskiy adına liţeyin proektinä katıldı. Proekt, neredä lääzım oldu küüyün biliner yaşayanınnan braktıı işleri için video materialını hazırlamaa. Mariya Kadjibaş, gagauz dili üüredicisi, üürenicilerinnän İvan Karakalçeviçin avtobiografiya materialını hazırladılar. O bir legenda, angısı için lääzım bilsin hepsi, uşaklar da, büük insannar da. O koydu bütünnä kendi canını, ani büütmää deyni kendi uşaklarını da göstermää hepsinä insannara örnek, örnek, nicä lääzım gagauz uşakları ayledä büüsünnär, nicä lääzım onnar kendilerini götürsünnär yaşamasında. Neçin deyni, açan insan duêr, o yaşamanın bitkisindä diil lääzım sorsun kendinä, ne bän yaptım hem ne bän brakacam kendimdän sora. Ama bütün yaşamak, her gün küçüktän taa o lääzım bilsin, ani gelecek yaşamanın sonu, neredä o soracek kendi kendinä, hem neredä sora, ondan sora soraceklar insannar, ne yaptı bu insan, neylän, angı missiyaylan o geldi bu yaşamaya, hem nelär o braktı kendindän sora. Çok hoduluz, ani bizim küüdä var bölä insannar. Biz hoduluz, ani biz bulunêrız bölä insannarın yanında. Biz hodullanêrız te onunnan, ani bizim uşaklarımız, ani büük insannar da alaceklar örnek bölä adamnardan da savaşaceklar kendilerini kär bölä götürmää yaşamakta, nicä götürdü kendisini İvan Georgieviç. Bu adamı yakından biz çekettik bilmää hem tanıştık onunnan geçti yılın, açan aldık pay proektä, angısı verdi bizä çok bilgilär bu adam için. O çalışmış çok, zorluklardan geçmiş, yalnız büütmüş kendi oollarını, adam etmiş onnarı, düz yola koymuş. Da bän sanêrım, ani bu adamın zaameti hiç bitmemiş, hem dä isteerim, ani hepsi evlat boyları bizim küüyümüz ansınnar hem bilsinnär bu adamın zaametini hem dä ne kadar çok iş o yaptı bizim küüyümüz için. İvan Georgieviç bizä deyni büük bir örnek, angısından biz alêrız çok faydalı işlär. Ani o şindi yaşêêr, biz var nicä gidelim, üürenelim bir şeylär, ani soralım, o bizä annadacek. Bu yıl Kıpçak küüyün Panaiyanın Uyuklamak adına klisesi 205-inci yıldönümünü nışannadı. Eski klisenin yanında büük biyaz eni bir klise düzüler. Onun da yanında pazar okulu uşaklar için kaldırılêr. Klise kompleksi yaşayannarın hatırından yapılêr.